Hola, soy fan de One Direction y de los Jonas Brothers. Alábenme. ¡Ay, repítelo! No, ya no. ¿Ya no? Pónsele. Es la presentación mientras yo prendo esto. Pues rápido. ¿Quién va a grabar eso? Hola amigos, este es el tutorial de cómo hacer una fogata. ¿Quién da las reglas? Las reglas son no tragarse los bombones, no estar diciendo babosadas como Jorge, que es la persona que está acá prendiendo la fogatita. No aventar pedacitos de piedra como Diego, que es el cabezón, que anda por allá. Primero tienen que prender el fuego. No, tenemos que prender nuestros zapatos y echarlos a la fogatita y después nos vamos a comer unos bombones exquisitos. ¡Cállate! Wow, Ay, no manches, me tiró por los huevos. ¿Y se saca mal el celular? Jorge, ¿quién te dijo que esto era para la fogata, Jorge? Esto es para tu tragar los bombones que te vas a tragar. Mientras yo los voy haciendo, yo le voy dando a cada uno. Alexia, ¿nos puedes decir ya, por favor, a Fe? Alexia, pasa el celular. Bien, me toca a mí hacer los bombones. Primero se lo voy a dar al niño más insoportable que está aquí, cabezón. ¡Cállate, bruja! Jorge. Bruja y mamá. Vas a ver con... Tienes que poner. ¡Aroma! Bueno, gente, hicimos fuego. ¡Adiós! No, todavía no acaba, chamacos. Rayos. Jorge, eso estaba tirado allá. Ese palo. No, es que el humo lo puso negro. ¡Ah! ¡Me quema, Daniela! ¡No! Eso es para ti. ¡Su bombón de Jorge se hizo verde! Como su caca. Viene mi bombón. No lo subas a YouTube. ¡Guau, ¿Están deliciosas? No. No manches. ¡Ah! Me saltó fuego. Llegó la... Está cayendo todo el humo. ¡Su bombón se desvió! Este es el momento en que se pueden ir porque nosotros nos lo vamos a comer. Y esto es un carbón. Adiós. Eso es todo por hoy. Quiero aprovechar para mandar un saludo a Codex Chija y a Frena ese. Yo también quiero mandar un saludo. Un saludo a mis fans número 1. ¡Ah! ¿Tú? Yo... coman caca.